Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Oki Ramadhani. Oke, sebelumnya salam satu hobi, salam peternak. Oke, di video kali ini saya akan memberikan tips atau cara pengobatan untuk ayam yang ngorok, guys. Oke, di sini udah ada ayam ngorok. Sudah kurang lebih 1 minggu ngoroknya. Kita pengobatannya menggunakan trimezin, guys, karena sudah lumayan parah, jadi menggunakan ini. Untuk pengobatan ayam ngorok ada 2 obat seperti pil ini, guys. Yang pertama tetrakol. Tetrakol selain untuk pencernaan juga bisa mengobati ayam ngorok, tapi untuk dosis yang belum parah, guys. Kalau yang sudah parah bisa menggunakan trimezin. Untuk cara pengobatannya langsung saja, guys, kita kasihkan ke ayam ini, telankan saja. Pengobatannya dilakukan 1 kali sehari, 1 kapsul atau 1 kaplet untuk ayam yang dewasa, dan setengah atau 1/2 untuk ayam yang masih anak-anak, guys, anak ayam lah. Jadi itulah cara mengobati ayam dengan menggunakan trimezin. Silahkan dicoba, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, comment, and subscribe. Untuk yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih. Oke, kembali lagi, salam peternak, semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.